Had a beautiful espresso here at the place. Wonderful Mama Bar Mamma Mia at the Castillo Costa Brava, and now we are going to go on. Ich hatte gerade hier ein super Espresso in der Bar Mamma Mia hier oben beim Castillo von Tossa. Hier oben ist übrigens auch der Leuchtturm und jetzt geht es weiter in der Altstadt. Der zweite Teil der Tour. Now we are going to go on the second part of the tour, Old City of Tossa del Mar. Maintenant, on va sur la partie 2 du ville de Tossa del Mar. Ahora vamos a ir en la parte 2 del viejo ciudad o pueblo de Tossa del Mar. He tomado un espresso aquí. Ahora bajamos. If you like this spectacular view, give a like, subscribe to the channel. Like this, the video will go up and other people will see as well the beauty of the Costa Brava. Look, also this flower is beautiful now. Macht un abonnement, gebt ein Like, wenn euch dieser Blick gefällt. Si vous aimez cette vista, cette vue, donnez un like, faites une subscription al canal et on y va. Si les gusta estas vistas, das un like, haz suscripción al canal de YouTube. Merci. Bom dia. Tu metti là, raccogli tutta la pesca, ti di mangiare. Chi stai a fare?
Oh wait, I show you this way, it's more beautiful. Let's go this way. Ihr werdet diesen Weg mehr mögen, der ist wunderbar. Voilà, the Church St. Vincent. Das ist nochmal die Kirche vom heiligen Vincent. Voilà l'église Saint-Vincent. La iglesia de San Vicente. No hay verdura, nada. Mamá. If somebody knows the name of this flower, leave a comment below. I would love to know. Wenn jemand diese Blume kennt, könnt ihr in dem Kommentar schreiben den Namen. Ich würde es gerne lernen. Voilà, si quelqu'un connaît cette fleur, le nom de cette fleur, vous pouvez écrire le nom en bas dans les commentaires. Si una persona conozca el nombre de esta flor, puedes escribirlo abajo en el comentario. Muchísimas gracias. Yo no sé si investigaría, no sé. Como Hola, ¿cómo está la vida aquí en Tossa, en la vieja ciudad? ¿Está buena? ¿La vida aquí está buena? Sí. ¿Cómo es muy calmo? ¿Hubo mucha gente ahora? No, no hay mucho. No hay mucha. Muchísimas gracias. Bueno, Ciao. chao. She said there are not so many people yet. Die Dame hat gesagt, es sind noch nicht so viele Leute da. Also es ist Zeit, dass ihr alle kommt.
Il n'y a pas encore tant de gens, donc c'est le temps que vous venez. Que se me mete en internet, quiero dinero, ¿eh? Joder. Lungo. Vamos, pollo. Esto lo ponemos en el... Esto lo borramos, mamá. Mira, Marco, ¿ves? O sea, hay como un... El Marco se sienta un poco en su falda y vais hablando los dos. Vamos ahí. Sí, claro. Cuidado la cabeza, ¿eh? Bueno, llevas el moño de amortiguador. A ver, mira que se siente en su falda. Vea. La general aquí, muy bien. Siéntate cómodo, ¿eh? Ahí se le está hablando. Hablando. Ahora, esta no te viene la corbata. Bien. Bien, Marco. Bien. Ahora os miráis un poquito, chicos. Muy bonita. Me encanta. Y tornamos. El arroz yo creo que el pescado estaba muy bueno, el arroz muy bueno.其实或者你可以先站上去，让他坐那儿。
I hoped you liked the tour in the old town of Tossa del Mar. If yes, leave a like, subscribe to the channel, and share the video with other people that they can see the beauty as well of the old town of Tossa del Mar. Ich hoffe, euch hat die Tour hier gefallen in der Altstadt von Tossa del Mar. Wenn euch die Tour gefallen hat, gebt ein Like, macht ein Abonnement und teilt das Video mit anderen Leuten, damit sie auch die Schönheit von Katalonien sehen können. Ahora estamos al final de la vuelta en el viejo pueblo de Tossa del Mar. Espero que te haya gustado el vídeo. Das un like, haces una suscripción al canal y compartes con otra gente el vídeo. Nous sommes à la fin du tour du vieille ville de Tossa del Mar. J'espère que vous avez aimé. Et vous pouvez donner un like, faites une subscription al canal. Et j'espère que vous avez aimé cette belle tour ici à Tossa del Mar, dans la vieille ville. Je vous laisse avec cette vue impressionnante et un peu de plus d'informations. Au revoir, adios, à bientôt. Bis bald. Es hat mich gefreut, die Tour für euch zu machen. It was a big pleasure to do this tour for you. C'est un grand plaisir de faire cette tour pour vous. Estuvo un grande placer de hacer esta vuelta en el viejo pueblo de Tossa del Mar para ustedes. Adiós.